Fr-10 তিনি 10 তারিখ 6 মাস 2023 ni norongno goti tai house norongno number iwano tai special number iwano norok sadakhe play khaidi hingkai जों abo naina skang miafro ni kisa nainai lainai 9 tarik ni norongno 9 tarik ang nari house dio norongno 2 ta house da 3 house ta 8 house hingke 8 house 83 second round no success wngkha norok je thangnai rongkhe success wngkha belai belai hambai hingke norongno aboni pore goti rijak nari 8 house tai 3 house ni norongno special goti rijak miafro 9 tarik 35 83 33 34 31 36 32 tai 34 382 tai 87 hingke norongno abo special goti norongno rijak hingke aro bo je thangnai rok success wngkha hingke aboni pore normal goti rijak normal goti khe kisa bango normal goti nairi koita no ja 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ta goti norongno rijak 19 ta goti dio norong miafra first round no 0-9 success wngkha hingke norok khakao je thangnai rok play khainai rok borok success wngkha ar je thwngya rok success wnglia hingke tini 10 tarik ni salo norok video no skip khayawui skip ta khaidi skip khaikhe norok kok bujiyangnai plus norok pomo thangnai norok bujimai yangnai skip khayagoi pura video nainai di hingke je sajak tongnai rok hingke kwtal wngoi tongo hingke channel no subscribe khai rigoi bell icon no click khai tondi hingke tabuk ang norokno puila normal goti rinai puila normal goti wngkha de norok normal goti no norok sajak play khaidi somoyo success wngoi somoyo success wngya hingke miafro je success wngnai rok norok tini ni salo 5 taka khe play khlaidi hingke je success wngya rok khe 10 taka khe play khlaidi hingke obo ani koimung norok no jate norok ni bisi loss wngya jar hingke norok sajak hangkai o ani guide no romoi norok play khaidi norok loss wngolak hingke tabuk normal goti hingke omo hai naidi normal goti norok no tabuk rinai norok ni normal goti wngkha de je thwna muchungnai rok play khaidi 74 hingke khana 10 tarik 10 kongnani bo chance tongo plus agia 83 ba 095 10 kaisa kokjak tongo aboni bagui norok no tarik ni 10 tarik ni 10 kaisa norok play khainai hingke 20 abo bo norok play khai sajaka hingke pair hingke 77 rimani wngkha de uskango 075 paioi 57 kokjak hingke aboni karonoi norok no 77 phano phainani chance tongo tini hingke 77 bo kaisa important play khaidi hingke 17 kaisa play khaidi tamoni hingke sob somoi 0 house phaika 1 house phainani boyo aboni bagui norok no 17 kaisa ri hingke 78 kaisa norok play khai mano hingke repeat number norok kaisa play khainai ri hingke aboni ulta kaisa play khainai shukrobar shonibar robar khe repeat yakhe ulta number rinani chance tongo hingke tai kaisa kok agia second round no 0-9 ripai tebaisa 0-9 rijak hingke abo kaisa norok play khlai mano hingke tai kaisa norok 9-9 kaisa play khlai mano hingke 0-0 kaisa play khai mano tamoni hingke thanayo 0-9 2 bat kokha lagato second round no hingke aboni bagui 9/9 no ang plus khaiui 9/9 rikha hingke tai 0-0 rikha 0/0 hingke tai kaisa 47 kaisa thwngui mano tamoni hingke 47 wngkha de norok ni je uskango 49 phaimani aboni bagui norokno 47 thwngna bagui rikha hingke 1-4 hingke waisa pura 0-9 pugo 0-9 waisa 5 pugo 14 waisa koi rijak hingke abo phano kongnani chance tongo aboni bagui norokno 140 rikha hingke 88 kaisa thwngui mano tamoni hingke miafra 83 phaio 83 wngkhai norok o je 3 no 8 swnamoi 88 bo khlai mano ba borok 33 phano khlai mano hingke norok obo bo kaisa play khainani nango tini ni chino hingke 92 kaisa play khai tamoni hingke miafra 0-9 phaio ba 9 house ni bisingo phano kogoi rimano haipa amoni bagui 92 kaisa norokno important khai rikha hingke 62
62 ga uskango waisa kokta to je 095 pai 62 kongmani ke amon bagai amna rikha aboni ulta phana phai mano on bagai 26 kaisa rikha hingkai tai kaisa 71 kaisa narok play khai mano hingkai 21 tai 1 2 norok play khai mano sada khangkai 67 bu norok sada play khai mano 76 bu sada play khai mano 87 bu sada play khai mano 89 play khai mano tamani ke niapro ithau second koma bagai teni ithau marka 93 kaisa play khai mano 39 kaisa play khai mano hingkai sa tai kaisa naro 38 kaisa naro je second no ulta khai naro play khai mane ke obo fr tai sr ni bagai sr tai fr ni bagai naro thungdi o guti no hingkai no special guti bori nai hingkai tar bagai video no norok skip khaiyagai nai tongdi ke ta tini salo house je chajaknai rok house thungna hingkai thungdi at house thungya hingkai ta thungni ke house ni bagai wngkhade norok no tini 2 tai 7 house ani house norok tini sala play khainai kisa kom thungdi ni afro je mannai rok hingkai extra 1 house kaisa thungdi norok chajak hingkai hingkai tamoni ke 1 house rimani karon ke khana 10 tarik 10 phano kogoi rimano on bagai norok no 1 house reidika hingkai tabo norok no ang special guti rina thanai norok chajak hingkai play khlai di tamoni ke kintu bisi hita thungdi 5 10 15 khai thandi norok ang jefro 10 thungdi hin apro 10 kai thungdi jesu 20 thungdi hin apro 20 kai thungdi ke tini special guti hingke norok bagai 14 kaisa thungui manai 27 thungui manai 51 thungui manai 25 thungui manai 97 thungui manai 42 thungui manai tarpore 15 kaisa thungui manai 10 kaisa thungui manai tarpore 74 kaisa thungui manai 20 tai 32 obo wngkha tini bagai special guti ni afro second ono chini special guti sakja sango an bagai norok tini bo 5 ta kai thungdi jate loss wngya jat kwbang thungka hingke norok loss wngnai an bagai norok kom khai thungdi hingkai je ang norok no mi afro sorry tini 2 house tai 7 house thungni himani ar jaga norok jodi guti thungna musukha hingke norok 2 house ni 22 thungui manai double 7 thungui manai hingkai 20 thungui manai tarpore 20 thungui manai tarpore 75 thungui manai hingkai 26 71 tarpore 28 tarpore 73 hingkai tarpore 74 thungdi hingke 29 hingke norok asungno tini ni bagai norok no je special guti rikha hingke single guti ni afro norok no ang single guti 82 tai 32 rimani aboni bisingo boma hingke phaika ombai omo khlaioi phai rikha hingke norok ang norok no single guti rikha je single guti thungnai rok haike kisa narik backup ni bagoi 82 mi afro rimani 83 phai rikha second ono haipano norok no house bo rijak je success wngnai ba wngkha ba success wngya ba wngkha hingke tini ni special guti wngkha de norok bagoi hit guti jemon single guti wngkha de tini ni bagoi norok no single guti wngkha de norok tini ni single guti nana bagoi please channel no subscribe kai hingke subscribe khai redi tai bell icon no kaisa click khai redi norok no single guti rinani thangui tongo please hingke single guti nana swkang no channel taphan subscribe hingke subscribe khai redi jodi norok subscribe khai hingke next time ang single guti norok no rigalak hingkai norok no bujioi nadi hingke single guti tini ni bagoi hingke norok 10 kaisa naimanai hingke 14 kaisa naimanai hingke oboni bisingo norok je oma hingke thungdi double 1
single guti kintu obo single guti o duita kintu single guti tini bagai engkai norok omaike nadi je tabo ora ang rika double 1 engkai 04 nadi 04 double 1 engkai 01 tai 14 তারপরে 0114 তারপরে 10 তারপরে 41 ওকে ওকে ব্যাকআপ ni বাগাইছি কিন্তু ও ব্যাকআপ ni বাগাই নরংনো রিমানিছি ওকে 40 ए ओमाय के नरक थंगdi obno kom thangdi obno thangdi 50 ba 20 ba 10 engke obno 5 ke norok play khlaidi engke norok ni sure success ngai engke norok nanam jokhe tai yang ridi 09 ridi yang 11 di engke 13 ridi yang 15 di omay ke nagoi backup khlaidi norok ni jate loss ongya jak nadi mia phura ang norok 83 by 32 ri norok 31 33 engke obos tinta number angkha engke 82 তারপর 84 engke nari koita number phaikha omai kaibo norok backup khai thangdi engke norok 100% norok success ngai sure si engke norok nang sik guti reman norok sadai please like khlai di engke tini baga asuna malayana next video o engke o saptang no willy number riya engke norok willy number nana engke please channel subscribe kai tondi next week ko ang norok no willy number rinai willy number o success ongnai engke tini baga asuna norok pai malayana next video o